Iyolah, lah kito daki jo Singgalang Induak, lah kito rengi pulo jo Singgalang Jaya, lah tabuak pulo Singgalang Singgah, eh. Dek kartu kito lah tibo di muko, kartu pacah talua samalam kini dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Untuang-untuang tapacah talua batino, kambang sampai pagi, panuah kotak barisi, banyak adiaknyo sasudah iko. Amin, amin, ya rabbal alamin, eh. Nan datang dari, iyo nak mandanga Pak Wali ko tu. Kok bakandak lagu, tolong tulis namo jo gala di ateh kartu, buliah tujuan kami nak balamaik, dendang kami nak sampai. Lah ilang pangana Pak Wali mancaliak tukang mayak, ya. Ya, ko rombongan meja depan. Rombongan Pak Wali, ado Pak Dewan, baitu pulo, pantas 50.000 rupiah. Jo lagu panarakan beliau, buliah nak lamak bana bagoyang, oh, warga Pak Wali ko. Tolong agiah lagunyo, Indak Lari Gunuang Dikaja, keceknyo. Sampaikan bana ka gunjainyo, tatompang salam di lagu ko kabake nan basamo, indak basibak jo basisia, indak baigo jo babateh. Ketek nak disabuikkan namo, gadang nak dibilangkan gala. Indak dietong ciek-ciek nak dibilang surang-surang. Rato dapek salam di lagu neko, dari Pak Wali, sarato Pak Dewan, meja depan, eh. Malalui talang saruwe, saluang jo dendang kito jalin hubungan silaturahmi antaro sasamo kito. Sampai kito manunggu lagu paragaan sasudah iko, dek lagu di muko lah abih karateh pun dak ado lai. Nak jan putuih banang, tolong sambuang, tolong lauleh dek mamak jo dunsanak nan basamo. Alah dimuloi dek Pak Wali, tantu warganyo maikuti pulo dari balakang, eh, mairiangi pulo. Cek lai pasan kabake dunsanak kami nan basamo, nan barado di tangah jalan. Demi kelancaran acara kito, nak jan ado hal-hal yang tidak diinginkan. One, two, three, four. Hei, ndak lari gunuang dikaja, kok ndak manjadi bia yang janda, asa kita dapek baduo. Ah, tu lah, santai duduak di ateh Honda. Hei.